Lamsipur desa Fransong tini blogo tini ang yang pajak norok lugu nugi cema kanam pariwo tabo kon pelai keseng keseng tong wika tei kisalo jak fere satung jetung mani pelai pura ukujang mang hoi jong mang tabo koekdin se kisa tei rese pelai sarang baik tong wisi ke botai tajang nang nugi man kana ke yang ukulugu ku tongo mogadam kai jaga bo han kisa kai man sadrop ni ab musuk habi pura chawi ses bera mani bisi hamta yakhere jakbulang ko sakatai no koro thajok bupang tongo thajok bothai chana ni phaite musuk hapaita yang bisingo dersa to saya mogadam sai kalang atiko yang ke gangla koro dat chamo omukai bobar simi bari tong hota nai difference ang gangla koro jar bothai omukai puila kajak mani mane datin thaigata boka dati kaimebla gero butong nai tiko bothai motamoti kobang nori tongkharo bising rogo tongo ketai yang saite ke baksa ke nai gero tam mane kormo sabai ui thangbai kata tam bithi daruna nangsido ke yang saite butong bothai nai di baksa bo bari tong baksa bothai thaijak ke yang saina bo hangke mane tabo class to kaima siblao chengar jangke borke bo arsmi bari tong hota ki yang ke o mogadam musuk sai kalang mani nosta khaibe kya ke yang nai di ko omoke 150 bothai thai tongkha koto no omo jingi kan thainya ja 150 no ke obon tabo khagara nata khagoi busuk bang nong phuno gana takari ti phaijak takiri ko khagai nai rongini nong busuk bang khagai phuno nai tai nogo kisa chadram narnai tai ke chomni ko chini chomni ko phalnai ta tabuk sarigo koro ang kaibmo jaga friend chong ang kun bithiriya sudu muski simisiru kai oro mane sara makiteng hanak lai kheta bono kun phan gere jaiga ang sudu musi rika bas kai kya suksi ka bahai kano kayo tangke bithiro gru jaiga tobo kai bithiriya phano motamoti hamak lai kha bathai tong kai tabuk khagai naigera nata busuk bangriman bagan to bisi tor thaya nai di ko nai difference ang khakbai kya taw khai takari thaisa khakata kai yang khaksa khago ang te khaksa abo khana rok khakse nek logi khakang kai phalbai ar phungui mano kai baza din ka ro pineta komo paro phaldrop hne kisa khakata ketai bad baki kisa nogo sanan bagi narak nai tai bad baki ke phalam bagi rinai ke tabo mo chuna bagi thangkine nok bukhak komo tabuk chuna rok nangla packing khaya kui suya kuise ukuna bagi dati thangai nai suya ku packing khai dugana tunri nangnai pla ke asang friend tong tabuk packing khanya bagi thangra nata doko sokpai ke tab khai omono packing khaine pepora dabai yakoi suya kui wasino mathi ke 500 gram ke suris nita ke pali batkara 500 kringi nai alu pejona se 1 kg suwi half ke bagi marsigo omo se 500 gram pali suwi nai kita bomo suwi nagai sakpila taina gran ta poldino ore pore mabro nai ke friend jong subai ke tabung kai chaita busu khlai keta heleng bala bon bagai kabang chago ke tabo amono chomni ko tunri sinai halani bagai